Hæ, ég séra Erró Bixson og ég má til með að segja ykkur frá Power Rangers dótinu. Þetta eru skemmtilegir kallar og alls konar skrýmsli úr hágæða plasti sem slást og kýla og sparka ef maður ítir á þar til geta takka. Ég gef mínum börnum og sóknabörnum Power Rangers dót. Power Rangers dótið er mjög kristilegt því þeir sem gefa Power Rangers fara til himnaríkis en þeir sem gera það ekki fara til helvítis. Guð mundi gefa Power Rangers dót. Æ, Erró, hvað á ég að gera við þig? Hvað? Æ, þú skilur þetta ekki, er það? Skil ég ekki hvað? Prestar auglýs ekki amerísk ofbeldisleikföngur plasti í sjónvarpinu. Hefurðu eitthvað tímann heyrt setninguna, þú skalt ekki leggja nafn drottins guðsins við Hégóma? Hégóma? 500 rúst kall, Hégómi, ég veit ekki hvað biskupinu með í laun, en 500 rúst kall það þykir enginn Hégómi. Komi á mínu tekari. Prestar segja ekki fólki rétt fyrir jólin að það fari til helvítis ef það gefi ekki Power Rangers dót í jólagjöf. Kirkjan verður nú bara að fara að stíga út úr þessu miðalda myrkri sem hún í. Commercial kirkja, það það sem koma skal. Það einmitt það sem ég óttast. Verðum að fara að hræra upp í þessu batteri, þessum 100 ára gömlu reglum. Hvaða 100 ára gömlu reglum? Eins og þetta með Hégóman. Það bara verið að segja það reynt út að Guð sé á móti góðum business. Séra Erró, sú regla ekki 100 ára. Hún 3 til 4 þúsund ára. Já, þess þá heldur. Nú setji þér stólinn fyrir dyrnar, Erró minn. Nú hættir þú að leika í sjónvarpsauglýsingum eða þú færðir eitthvað annað að gera. Skrýtið og skrýnir mitt segja þetta. Nú? Nei, ekkert, bara ekkert. Og eitt enn. Engin fleiri tegju stöggs brúkaup. Aldrei má maður neitt.